Я не могу сказать, что я не могу сказать. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Я не могу сказать, что я не могу сказать. Дереблин Серебей Болтурар, Бухаребей Бадля Харахатна Коротурагат, Петр Калдезников, Декуратиевит, Петр Валентинович Куратиевит, Сюрин Суджиата, Дежеребей Хунибет, Бадлин Утар, Хаманда Хаптаннара Таканнар, Иги Бадли Карангатгар, Коротурагат, Карточкан Тардаллар, Уонатон Биги, Басыкис, Кимнята Таптанга Бакалут. Абу Юхиски, Жеребей Евгений Удин. Был тренер, Егор Кудрин, Агландия, Бастыгы номер тарда. Егор Кудрин, бәзі Бастыгы местіне үлбақты түйгер кәппекке медалин. Негінан тот, көрбі күді кенеме бұғырыға Бастыгы местіне тарда. Анатолий Гладков, Анатолий Гладков, алтыс. Негінан. Анатолий Гладков, бүдігік номері тарданылда, еңселе клуб. Зерттон, бұл маңдық механавар клубнай, олықы кейбіті, олыс үшігай, олысты харлақ кеханывын. Унатон, Геннадий, Булрын, Эмен, Хлатык бар бута, буды хырга, онык болуға ең көте бит. Булрын төт хаманды кеші бидей поланна, де бұл алта хаманда олла. Ага, бұл күректеге бұнына апсет берегер гітілдар ата, онтон апсет бұл күректеге тоқтаудың ата Булрынгыттан ағалан бұл модун кубага ден гітілді бұта, кистен тоқтүрілден, ол кенеттен Булрын бұл бастығы күректеге бите бейха Амикан, Амантан Толни Байасап Салаячлах, Батас клуб. Был Алексей Агапов, Вона Добун, Иван Готовся, Пузал Дантан, Вона Модун Клуб, Николай Леш, Константинов, Тет Клуб, Кристиандер, Манатом, Бастыгы местный Аматан, Анатолий Башев, Кайны Бута, Блинтон, Анатолий Башев, Пилипзернен, Карел Роблохтах, Кигей Вилланатан, Алексей Валерьевич Агапов, Халаячла, Батас Клуб Бута, Алексей Валерьевич Оттамбелеген, Балерин Кисво, Пулана, Кагита, Темблин, Хаянда, Набастывундин, Бурахтиге, Бейте. Вот опытаки. Он упулан. Он это Кенивилин Бейте, Бейте, Республика, Атанами Бир. Бастын тренера была, Республика, главный тренер. Мастер Дегитигар. Балерин Антон, Южмесин, Узал Даннар, Добуна Календар, Убутра, Метан, Олус Чуин, Тренер, Хаманно Хомен, Абутра, это будет Гаригатон, Узал Дан, Субручутон, Федерация Кубар, Кастабастаутон, Олух, Кей, Эдбеканигам Нерголоха, Аганда, Пет Букулан, Давари Волла, Антон, Узал Данна, Каджик был мастер Дегига спорт номер один, Болерин, Сюкишка, Дакаслер, но это Бугры, Гакинереми, Кхук Мишим Дали, Добун Хаманна, Дехкален, Кисе, Калиле. Блин, Добун Хаманна был Кибете, он на эти Ким Асината Стерехаманда товар. То есть, им русал была. Вот такие нити. Барата Сюзбер, русал там на Бубарахтар, была клубная система, была Манулу на Расыху. Ким Хайтери не гадер на Нудер Кисельдер. А то добуна тоже бедная чана. Добуна то Иван Степанович был Хаманда Турбата, он то того Турбата Чопчу был беден. Был Рин Тон, а твердый смесный, твердый Хаманда Тамодун. Спортивный клуб Убыта, Николай Ильяевич, Константин Абсалталах, Буда Григотон, Модуннар, Хадда Кисельдерн, Беге, Корёх Пыт, Кильнертон, Евгений Удин, Салтатнан Календарде. Бүгін көнкөш жоқтыра. Евгений Удин, Эдер Кескелдах, Беге Тренер Бополар, Кенебе, Эте,
спортсмен бытынан анда до чемпиона, а матен трёх бедер вол, он экиними бу бу манды блин, тон манды клубная система, дер тренер тахан увлекилдер бедрен кахтарин, та индикулидер лохан бу кодюстах тухикус пола была. Килдер тренер бытынан бу сайдалдер бу бедрен итилдеше тухтарит ибети хайдага тугун бартин аналистан тургутан көрөлдергер бу бир месептех күрөхтинен бир агабыт. Ханны клубтар хая спортсмен кайдак туруктагын көрөңгө дистенгит бия сынылыкыт онотто хем бир командадан киси хан батын гана кол отурду кирсиге жолун командада кетебет Расул бул хамагыта кирен турда көмөндүктөн көмөндүктөн кирен эр жолун командада попов Валерий бренчинесилер блин такканнар жолун командада Турнан кебисте, будто корм составу кора. Кровут. Долинска Петр Валентинович. Руководитель помоста Потопова Василий Витальевич. Потопов Дмитрий Макеев турар. Манна бияха составы Белимы Турнан Агалаликтар. Помоску Лео Георгий Яковлев. Салаячутен Егор Кудрин турар. Амилтон. Дегенен. Нато блин, бәйбәләрен урдана калган барыннар киреннәр помощ тотулар кисән капсаган сагылыктыра. Отон Егор Петрович бәйте бу хотулы линге федеральный университетке бәйтәрәтте, кини бәйте тан спортсмен бәйтәнән Манчары ойнуларын кыйлага призера тух парлыхан күрәк тилеге бәйтен атна атып футбол булар, онотан кини бу Кистан сагылыктара. Табу жолур команда клубу күчүнүнөн өлүхмө луугуна чатыр болалар. Масалы ачылатын Валерий Валентинович болар кини тренер мастадыга онотан бу көрөгөт. Бу попоп, эки попоп парты бу попоптар Венемин попоптун аспыт бирок тегиге кини бир бүккөт казакта футболдон бу кини эдер ого бедерин хасты ойдырым кыйыгы жолурдан эн аспыт аксынега бу бысылыт мектүр сахар республикада бысылыттын чемпионатыгар олус күчөйдү кисивде ото бу өлөхмага Сенегих кемнерге бу өлөхмөттөн олус үчөй уолтар да такатыл туралар бу өлөхмөттөн айыкылаата мааханлас бу мастерды госколны итилячыда говорил сиптептен үлөтөндө элбах уол өрөнчөрөн де Султан сул такылды, такатылы туралар, онуттан кенне хайнаны ахтына астықпына атына.
Гаврил Утон, биэте маста дегеме бир күште амажна була. Оно билен тиян да спортивный функционер бұгытынан Лехме Лугын жағалдадыгар кен өлелер, оно тон спорт отделан халайшын өлелер. Оны кән негеттен бұл кене спортсмейнера юан, ордуғыттен бұл мажынларға мен бөтін бұл қомптын ұран білен бұл Лехме мажынлары меделян үші бұл тартақсылығы. Оны тон білен бұл манна келінер команды бұгытынан кәлін, клуб бұгытынан кәлін күттанилыры ұлыс керақсы білі. Бонарр, Окудуотан, Джулур Хамана, там Баскнан, Такан Николай Винокуров, Турненко, Висте, Буол, Тан Николай Винокуров, Кене, ты не читал Сюс. Отолу Хадирол, Мимбилер Бинен, Тон Яганал Тон Бескиле, Кене Тон Бете, Сахар Испуган Спорту Мастер, кандидат Полар, Нотан Санатар, Мимбилер Бинен, Юс Место Була Хаджута, он там Нотан Кене. Четверга, кто ничего у нас лаха, бастыги месте было дюйтон, но то на Россия чемпионат игр, имеет четвертворгар, кто ничего у нас лаха, бастыг дюйтон. Он таки не утро сачета, коробу куда кёх монтан Николай Винокуров. Кёх монтан Константин Кышкин. Дэрэ коробка, хадда киси уларын Константин Кышкин имеет тон бир билдер костер. Кэнеге хылларга таққан эрэр уол, ден балеты балетан теханады кэнет тон. Юрбаттан түрттәх, Мембилер Бинен, он оттон Хотуглу Линга Федеральный университет, как никаких энерготон был лидер ДГМ Улахан Турсына, он урог дерки его. Это был Утрикен, тем байла, тем хаста Уоттер, он доманда Билигин, Чопчуким, Хаякайра, Билливетти Ханывин, он оттоким был Сагадил Кенеттен. Дера, Коробик Кудук Винокуров, Инитиан Николай Винокуров, Бастыган Махан Турда Данула, он надя Джулур Хаманы Тыгар, Бастыга Очкуна Агалара, Олох Чуга Хамар Ханда, он надя Николай Винокуров, Коренка Вехай. Ада Кудук Вол, дя Мусторик Олен Кирилен, Блин Мия Курев Шуит, Окудук Данул Бирах Сан, Кехмут Танки Шуит, Николай Винокуров Тыгар. Хапсыгы Баратура. Да, манна бұл сөйттен сәтті ұшқу болыр, онын тұн әтті кейі кейсер, онын болуына тұқаз бедде ұшқу манна бұғарлақ болығай. Анды. Дерек келсей. Сағалынан әрір қапсығы. Әккес кейсе өйт болуға. Бүгін оттан қас қаманды көн көрсер. Бүгін бұл ауында бейхі бұл екі бөлі қарағысты ауыны бұл еңгеде. Ол өтір бұл ауына аттан, аттан бұттан екілей қаманды, оны аттан бұттан бейді қаманды кеселді, бейді қаманды. Оны өз керсеге бұл ауына абылы кесектір. Жара барда кис киси үй сағаланына судья чайыны білдерді. Винокуров Николай Кюшке өлелер, оны тәкіне білген еккен олықсан. Де оны тұн өлекімет жата Николай Винокуров бейтін кеніне ғаддалевет. Оның де Николай Винокуров білген тұн түрдіс күрске өріне жар ол жұлыр хамандыр бастығы қайына ағалдайды. Оны ақсамыт нол берге жұлырдар енеге түстілік. Елус, Олыс тұбыл бұғарылақ, оны сөттеу ұшқуына қалылы. Онатын бұл білеген бұл бір ұшқуыны білеген өлекіме жұлыр спортивный клубқа біленін некетеге де қада болырын көрек көрді. Аннық. Дәрі білеген ұттан, қығым ұнұттан, әйге инетке таққан тұрынан көбісті. Қотығылу Линге Федеральный университеттен Илья Чемізе бұттан ғорынай үтшеті олар. Онатын кене кәнеке кімнерге олыс нарыме үші хигар олық қыл мүтші кетбәт, онатын көміс мас күркейтін қиылаға олар. Илья Чемен зұп. Оны тренер өттен Егор Кудрин, онаты кене ұтыры таққан қапсыған әрер Василий Сырымянников, көк мұндық. Василий Сырымянников ұтта 15 киліға ұры дағыны бұл ұтыр сағатшыттан ұлғаны көштір, онатын кене кене кемдегі нар 15 кей сәрі пылабы Илья Чемен зұп. 6-15, 7-10 кілерге жүхеджен таққан кесе әтші. Оны білін көріпі қайда боларын ақсамыз де. Сағаланына кесе Илья Чемізеп опытынан ұттан ұры дағын ордық. Оны ұттан бастығы мағы тұрат арданылан ақсаны бейін оға бәрін тұғады көріп. Илья Чемізеп көміс мас турнирін қайылаға. Көміс мас тентін беге республика тұғыр бір қыджағыс турнир бөп болар. Бұл турнирден сағалаған қынаттынан, бұл тәбілік мағанттан қынаттынан әлбәғы сұбасымен үйінен ханен хайдан тақсы бұта, онан бұл ғаны бұл көмбес мұмазын білеген ұттан қалындарының бұл амытығыр бейхе қа олуңе үйгі тұрыл, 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 ол
Поксуньи битеги Антон Вольнёй габиги республика чемпионата хлая улар волейм был лана бу комисс маска бары спортсменнер бары калеллер волейм бу комисс мас тахамаб ами республика чемпионатын гэтэ бу кисите девиштем булар онан бу лахан турнир кинекэ илага опыттах бегос оннох мажинна булар илля темезеп дэ билген махан ортодуттан илла маната бравлау кадай Блин, лата бут аспут город ла. А так пока добр. Аспут сылга, аспут сылга бу Аксаннига Финляндия натон бу кубок мира Юсетаву бул бута. Он натон бу манатон дойдулар бу международная федерация, ну там федерация курсенда браво нер путтра. Он натон биеги бу Сахарин федерация, это вон Сирийская федерация, а тагы Вега тары хейен бигети битин килде биппит. Онотан научная басманила, оно было оно таки нелер питтере. Онотан блин, атага химбир. Колостан ты меня тенья хамутер, вот ты мне блин. Ами болон юлы, ами хаттан крюхан юрден крюхан дивита дойдулар. Онан блин было оно таки не бу бравлага. Анду та тамна бравлага, ата халрана халла. А у гунам баран бу тугу сарыгны блин сондулар. Сарыгны хуондулар, а у лапта был сарыг бу. Кихи тарбага тутарга кемелхер ден, кине бу чарары кемешкир бу бакка, кине бу тарбакка Орулон юден. Итэллер, онан буллана бу сарыны пака тоқтаттылар, антон эн чарин баддағына браска тияган, онан браса ехай кумуля тағаны сарыын кати кунсеп, эвитерген кумуля тағаны күрэхті етін тоқту кунсеп. Дере блин, помоско таккан олорунан кевиште 15 киле бир лидера блин, 15 киле таккан капса дер. Семен атакап, том потон тюрте, о, кода дя. Футболу линге федеральный университет калох, бо, уага кюшкерден лер. Унутон корабу кудук бастыгы махан турта данула, блин, утругуна на самот бир бирге. Унутон дебу кисив дер, семен атакап бир нога баханер. Кину тасачта Алексей Куприанап. Болар, Алексей Куприанап оттон, айтхану тюнеме олуста дилахки. Унутон, Блин, кине, Люхмага, бада, Люхматен Туртах, Агуан Бескиле, Чистая Ягана, Урухоте Митрехето Нагас, Блин, Тон, Устрийный Джеки, Тере, Абсахи, Блин, Сагал Нагас, Семен Атакап, Аксаны, Биннога, Олохар Лят, Гаян Хотонер, Унатон, Семен Атакап, бада, Россия Хасатугуля, Призеры Каилага Улар, Сахар Республикадын чемпиона, онотон Сахар Республикадын спортун мастера олар. Онук Семен Атакаптын бир республикада самый бир. Бо. Эки нол. Дена. Пүчтө амажыны болор. Билинге тургуна. Фотоглу федеральный университет оттон Корабикадык эки бир Аксанынан Вопсой Аксаны Бәтигер Туатыгарын ордо. Онон же Фотоглу федеральный университет элдике көңө тагыста. Дере билген халкы 15 килле Аржынуга Никита Татаринап. Ходулы Ленинград федеральный университет, он на дядю Лур команда тан Вениамин Попов. Деда Вениамин Попов укорил хайен. Бо основа дела не на тон Дегтярев Берегар, Федя Матвеевич Дегтярев Берегар, она мут ар дарханатом будет готов был. Эдак я не сказал пута Вениамин Попов, но тон он на еще посмотрел какой дребеда. Он ну дебли ман на кем кое деньги мим чопчу хэппи тиркем хох, кем да он еще вот Никита Татарин был татарин территориях, бери медер кастилля, мажину полу, он там по повине мим было, там бас пусылка, это дете хамы бир улучшу, как дурину кады бит мажину полу. О, када, бухрыгадя, Никита Татаринов, Оксана де, бин ногом орда, Никита Татаринов, вот толох орда, оттен, кисер волу, но тен, здесь уча республика призер волу. Он, ну, он ты, бастыгы, утро кисиге, тебелик маска мас орту туран баран, там, Тарбаганан, Хамсатан, Никита Тарнев, Тарбаган Сюлен, Венемин Тамуджанулла. Это был как крутой гибель от семи беги в спорт министерство, сахар республика, там физкультура, у нас спорт министерство, там береги Ахинен, беги там был крутой гибель, беги был там грибут, беги хахаридин, бака, россиян, то есть мы рачават, альбитр, волейм, беги был Роспотребнадзор, Ураганан, Кинер, Игларнен, Кандилрен, там бегит в парну, мана барну тут уже будет, окуда бегим бу спортсмены мы барата, кинер вакцина будет, поярко та спортсмены кинер крахтах дендер, он это речлер бары, он на улла на там белигин, манна мне крахтах, крахтах того беги, крахтах не куда делают. Дерда, Никита Татаринов, Вениамин Попов кинулся на кайда, Вениамин Попов, он еще бадик и рехора кепсяры, он будет кинуть там бета.
Алюхме, улугун хорон ехлегитен түрдді, ол ғымантон бұғырыға Никита Татаринап Ақсаныкен олған орын дәсі ұфу ғамандыр үйіз кайына ғалады білін. Со, Қотығылу Ленин Федеріне университет бір кейіні кайда дағаны номыны кейіні сетихеға, онын дә білген бұ жұлур ғамандыдығар бид дағаны Ашешке вебекке бартын кайықтырына да. Дәрі білген помостық ағастылар 15 келесіне ағыры үткір. Әрджоннор оқындық Дмитрий Макеев. Қығым онын Қотығылу Еленге Федеральный университет қамандатыттан, онына кенеутары жұлыр қамандатыттан Евгений Попов. Де Евгений Попов өрін көбігін түбі олы Геннадий Олық әлбәк кейі кәпсир бұ олыттан бігігі фрол кем кәнеттен дәс ол бүйер кейі бар болан таққан шөптілдер бұттан Арсийская Федерация спорту мастыры олы. Ага. Евгений Попов был там был кеневете, а мы там был агатуга студент, блин, кинен блин, он студент, кинен на то, а мы там был андай то, кто был чемпион, это Дмитрий. Хода, Дмитрий Макеев. Дмитрий Попов качели вот Евгений, но там блин, бастыма Дмитрий Макеев. Турда данала. Вот Дмитрий Макеев, мне мяники его батах было, тон байбалчин раз, кай эти улухан лидер дрыгата, улух кылмычу, улухан стутворки, вот он мастер дыга, спортмастер кандидат. Россия чемпионатын бес мәсләге онытын манчарын лыргыры мен кылмычу ише кире хаджватак төрдүш мәсле бу бута мен дип белән Дмитрий Макеев онтон дебу Евгений Попов мен амманна гынын кетенче оң хатта лаха оглор отлорга манчарын лыры көбүдем онты кине алу харлатык чемпиондук атын сүкпүтө о кендендә эрҗүнү гадак кан Россия хастыгы лах призоры болла онытын ха кине баронса призор болар манчарын лыры бу аспытлакка горной бер жегастагар онытын кине гарыгын яңа олуг шөдүк кейсен баронса медаль Қағайын үлдіғарын сүппіті. Дәрі Дмитрий Макеев, онын Евгений Попов кесілері сағалынар. Дмитрий Макеев ақсаны бүйін нолға бәрін тұхатығыр олық әрләттік мағатур отырдан ұлы білін Евгений Попов дәк әддіқ. Бұл ғырға Евгений Попов ақсаны бүйін білге. Бұл ең Евгений Попов ғаддақтығаны мәні мағын берін оқтағаты. Оның ақсаны бүйін білге білігінде үйіз бұғарсылақтың бүкке жүребей Дмитрий Макеев тұхатығыр. Оның құты Дмитрий Макеев қадда қарабу бәң тұрыптың құрдық біне барылырғыр кевігі құттырар бастығы мағыннар тұрыптардан ұлар. Оны жа 200 мастырығардың ағына кесігі құттыран қалатшы бұғырыға жа қадда болырын көріппі Дмитрий білген ұттың ұлыған атыны тоқыдаваққа өйе ханаты рас кеддіғаны. Оны ұттың бәдін күйін түмен кеддіғаны қайын хөпті қоларынтын ұтырсатшыта ұлыс күшті әкейі кенің ғарқын еханға манчарын ұларын призоры ұнытын ұғылырға манчарын ұларын қайылаға ұнытығын Россия қосты дегі ұлтығы ұлақ призоры Евгений Попов болар. Еханнарынлан көрді құттан Уолтер ұлық түдінші бейінші келі болы разинсалары Дмитрий Макеев оттон бәтін чиста яхана механа ортон. Олох кыры болта 96-96 хатта келе болу, 95 келе оттон нар кисер ете білен бұл хаманды тұхыттан келен ғырқын яхана тұтығылыра. Кенетон кисер яхан 90 келе болу. Тоған кесе ол дегене 93-94 келе болақта. Лап, бұташы. Оны оттан кене Дмитрий Макеев бұл тоған келеға білеген күште хастап республикаға. Мәрінік қолырымызкәті күште хастап бұл ұқаны яғаны бұл алайықлы болу. О, Евгений Попов, көрі бұл күдік де маған екі бір ақсанынан бағайды ұтта. Ода Дмитрий Макеев ары яғаны тақылы күдік көрі бұл тұрыпты. Ол енді тоған сәтті етім. Тоған келе кесірігер олысы бұрын қалатшы де. Онда ол білген яғаны ары тақылыт. Оның де көрі бұл күдік Евгений Попов де бігеге аванс бұтын бардың толыры-толырды. Оның көрі бұл күдік олық әрләтік бағай тұтан Евгений Попов жолыр қамантығыр де сұрдық ағылайын әтеқынады. Ақсан 2-3-ке білінгі тұрғынан де Қотығылу Ленин Федеральный университет қамандыты көнер оны тұбілейді. Кәрі аңардар де жалыны бағарса тақсықтара. Ол күрдік бастығынан 6-15 келі әқтірге Қотығылу Ленин Федеральный университеттен тақсыға Мира Павлова, онына кене отыры жылыр қамандыты Наталия Зоркина. Дәрі Геннадий. Дәрі тұбы екке қамандыға де кәрі аңдыр бағара болылар. Үсіккеге болын тұддағына де білең. Қая жылыр дұ Қотығылу Ленин Федеральный университет. Кәрің андырдың қайлары көйер дей болы қанеманына. Икен тен хаос көгіттір. Оттан олық бұл Мира. Мира Павлованы мен оттан бүйінгер ағайықты көбіде епылақ бұна тобы кене ұтырсатшысын Наталия Зоркинаны бидінаны королікпен кене оттан бәді өліқметін төріттәк. Абаға ен нәхеліктен әджар, оныттың мастырдығығы үйісі әрзіретті әғөйт.
Утон утрасачыда Мира Павлова Блейкин утон ЕПК-га физкультурное отделение-га Уэрах Кыгатын ылы хадерке Олы хадеркен Кеденчек кеғылах Дере барда унутон Корбукуды Мира Павлова Бастыгы маған туртадын ылы унутон Котуглу Иллинге Федеральный университетке Кывины ағылын сөктях Дебу кәрің ат Кыи ағыларға бир Кардын оғынды Оннық Унутон бу манна санатна харауыд икке бөлікка бу хаманылар Арасан тураллар инеғынан қаз бидди кыи Өлбағы бағарын сөп, өнігінен бұл кейсегенеттен олуыра Кәрәңарды бұт Лия Плотникова, Екатерина Фролова кейсілері месердетіп барыға. Өшко ақсыда де арағаны болан таққатча. Оннық. Тұны байылғы ғылға бұл екеден чекі хүббәккілі бейхі спортивны сыл боларды. Ола ветераттан байылғы ғылға бейхі олимпиада. Байылғы Спартакиада. Спартакиада. Усалданга бронга тиллахта. Оно та ханан тамбу. О, кеда. Корабы кеду олох. Ана дасты Айбардан эрлях кэнэ дэсте. Онны бэдэн хамантыр кэйла кошкуну агалла. Мира Павлова. Онын дя. Кэрэн ары Мира Павлованы бихиге агадлян кэвэ кэйн. Онны инэгэдан Хотуглу Линг Федеральный университет номно жулур хамантатын бахаян барнылор. Онны би етер болу хаттун. Бу ухы келин. Федеральный округ Кинигер, Владивосток округ Дети Азии, Итылықта. Но бұйылғы спорт, рас, Чепчалаттан ағылан, Бейербек күріктейлі бұт Итылықта ақтар. Оны та мастардығын әтер болықыны, мастардығы түйлімен бұйылы меті бұлырын, мастардығы та федерация тірліп түйбі бес сылы олығына, бұйылғы бастығы республика чемпионаты Итылықта 30 сылы олыр. Ол өте тұғын жеті 912 ғылаға, амбастығы бейгі республикаты ғырмастандығы чемпионаты ғыдылығыда. Дәрі қатығылақ кесе білен сағаланыға ұқыдық Лия Плотникова ғатуқылу Линге Федеральный университет бұ кіз ұттың әлбәғі дәсетегі өддер кені манчары ойныларын үйіс местеліға республика әкітігін жүші бейбей ғылаққа мия боронсы призері. Оныттан кені Роман Михайлович Димитриев бірейген үйіс мәселіға әлбәк опыттақ. Оныттан әлбәк қайы құдағы өддер кейі бір десі үшет мәдіңілі болар. Үтчаттар ұтлырығыр Россия кейіс мәселіға оныттан Сақы Республикатын абсолютный призері олар. Кітігін жүші бейбей ғылаққа жақталар ұтлырығыр. Кені білен ұттан мастер көрілі әдер, олық жүгі ғамыра әндер кейі. Білен кені ұттан кейіска өрек қығатынылы әдер. Енігінен де Лия Плотникованы бейім антеннер сәлбәтті помауысқа көріпті. Оныттан дәкені Ирина Севереуі ғытта атындағыны бұл үшті ақмажынлары ғытта қарда кестерінеме манан көріпті. Оныттан кені отырса ашыда Екатерина Фролова меолу қадар кейі. Кені студентка олар өліхіметтен түрітті. Оныттан бұл бастығы қардылыра. Мастырдығыға. Оу, де көрімі күндік Лия Плотникова. Ақсаны екен оға біләттік бағаян. Отырса ашыдың қия тұтан. Бәдінің қаманы тұғыр құтығылу Линге Федеральный университетке үшті кейі ғылла. Енігінен де Ақсамыт 5-3-ке. Оннық, әғарділен бейі қиын бейге құтығылу Линге Федеральный университет Егор Петрович Кудрин салаятшыла қаманданы. Оннық. Лия тұн бейті опыттақ болан бұ Екатерина Робертовна Фролованы кенеті Екатерина бұ ғаңды жартынан әрі көстір. Оның ты лия бейті болады бұ әрбетеді тұрыр Яны Юрина Захароваға жарықтанар. Яны Юрина Захарова оланы бұл Хотуғылы Линге Федеральный университетке кені Керен Андыра жарықтыр. Бұл кәнікі ғылығы ұлысты харлақтық үлі лігідер. Яны Юрина олы бейті болғаны бұл мажынылар деге кәттірі болар. Кені кәгіне Сандыр Захарып білігін бұланы бұл мастарды ғытар кені ме ұлысты харлақтық бейті бұл Хотуғылы Линге Федеральный университетке ме бүкене студенттері жарықтыр, оны тұғана кенеттен бұ бейге мия бұ мастарды етігер кене бейге ұшынай бұп болар кене бұ мастарды етігер кандидатскай көміскен құрып бұта. Оның бұлатын бұ яны үрімден онына Арсаны зақарып мажыны жеге кеттірі болар. Де білген бейге тағыстылар Батас онына Мақсоғыл командылар. Де көрі қайың Данил де үйінетерді бұ
Батас командадан таккан кисер турар Данил Моисеевтин биги мантыки көрөхпөт. О, да Батас командада улус күчтөх окудугута Дмитрий Савин анды да чемпионат санды пишенига республика призёра Гарис Движкоп Владимир Федоров то 15 келет гнондорун хасаты гөлдөк кыттылага. Онна анды да чемпионката Наталья Чыныгырская, онна Сабдана Андреева. Отто да бум максолдору бат каркыты көрө турат. Иван Никифоров, Иван Болтунов, Семен Ануфриев БЛГ Матвей Дегтярев берген кайлага, Петр Сергеев, Михаил Гуляп, он отон бу Анна Пермякова, он Саина Сивсева. Дера көрөкка хадда киси уларын, отон механ авар бу кихи тоху көрөман батастары фавориты кудду көрөр. Огаман де мақсаулы билин адамны комунан тақсаннар дегенлі қаян аны көйерді кисектара, онын де көрөк. Корюхайн, уз интернет киси, он тон был состав таки кенригар звездалар баллар. Он ну, и киты тон кей звездалар баллар. На то киранда тон на то лейка чин гранская лан корюхайн да. Данил Савин его кол. Савин. Дмитрий. Дмитрий Савин лан корюхайн. Он тон максолор лан корюхайн ба аспыт. Хэттон бейскилера абсолютный чемпион. Чемпион бейтнен калентурар манна. Семен Ануфриев, Семен Ануфриев. Вот и бейни кики хиттен. Чемпион атын сюгон турар. У нас была бы семья, она фирма бы республика, бастым мажорным бартом торатан, кине аскусыга, это он без килиады лев, Федор Матвеевич Дегтярев атанан, сахар республика, там бастым мажната абсолютный чемпион атан ландрода. Дер Дмитрий Савин, гини дер Томпо, дебир кюштах. Мажната таваста, керес халжай тон туртах, кине тыгын чита ошисто он без лаха кюнсерин кабитво болар. У нас так и не были ген тренерынан, Улили Хеджер, модон спортивный комплекска, бәдеттен Сахар Республика спорту мастера, Российская Федерация спорту мастера, Нороттер Кианлана класта спорту мастера Улили Хеджер, Республика мен билер бенен екі түгілдіғақ кайлаға, оған тәші бебер ғылдаққа, Россия чемпионатының мен екі түгілдіғақ кайлаға, оның тұн аңды дүкі бағын қасты түгілдіғақ кайлаға. Он же говорил, Каин, Дмитрий Савин, Сахар Республика, Бирта Гаджар, Маджина Сулуха Волар, Роха Метер Хеттон Тет, он на Яхана Алтонас, Оди Вол Алтон Киляга Бах Килини Тюхерен Рей Мунгу Кора Хеттон Альбах Тахар Пунан Корбидим, он на Кенютер Тараста Иван Никифоров, Ходулу Линге Федеральный Университет, Суяна Ивкиска Юрех Кахатн Лахаджар, Бетер Токимис Мас Уншмешталяга, Оди Дмитрий Савин, класса это класса, Геннадий. Дмитрий Савин, Денатон Кене, Бумажина Вигнан Тахама, Улус Дюк, Кене Улла Тамбун Тухпар, Баратутнен Баратнан, Кене Тарбагада Тутар, Кене Кюнен Дахотурбо, Кене Бутухпар, Бутчендра Бартаре Пети Болан, Хаявар, Мажина Гата, Тенгет Кисен, Утон Делегада Анкене Андукуван Кахайна Волода. А то будто Ортон, но он на Кордаха Иван Никифоров, Будан Карагудук, я Ганада Анна Караволта, Хадера. Агыс тоғыскелі балыс яғаннан намчы күрдік. Оны тұбы Иван Никифоров бәті мәйхан алыс мастырды ғыз қолызын етілі әчісті. Ола тұттымен әлбәғатар болды. Онлық. Бұйырда оқ Дмитрий Савинде. Бұл яғаннан ұлқан болы. Иван Никифоров өттен мен бәтін ұлыс күрдікті ғытча тұғынды ма кене бұл білінгі тұрғынан манна кене яғаннан әппеттес бәт. Онлық. Яғаннар икіра болан сабриттарар. Он же Батас, спортивный клуб, Икис, Бастыгай, Нусурна, Ахсанни Биноговолла, Блигин Дехатон, Бескиля, Хаджунурга, Александр Пешенников, Такар, он на Кенютере Иван Болтунов, где был Уолтер, Бебедрин Кетель, Бахтахап, Спутерин Кобидим, Арабара, Кисячлер, он был Александр Пешенников, Республика Бикюшта, Маджина Такине, Хатон, Алтон, Бескиля, Кисерея Пулана, Иван Болтунов. Булун уола, дяхата кисерин көрек пыт. Иван Болтунов оттон 1915 жылдах түрек. Бәт оттон үддік верага бітерен білеген МЧСК бахарнығынан үлі хамсы хеджер кихи. Республика пережері олар. Он оттон мас мәхалі кис меслях, күміс мас көйш меслях. Он оттон бұл дегеттер о. Араханай бұл дегін оңылырын отборы көрмек күттен көрбіті. Бәтті кисячы. Тальсаны пішені каптені күтігілдің республика пережері олар. Он оттон Россия үшмештілігі. Он оттон. Хада кім кайда? Александр Пшеников. Көбі қағылы. Александр Пшеников. Александр Пшеников оттон. Қада құдық әттіған сіндіған. Кене қада құдық оттон. Кештерін атағылан қапсығырын көріп өт. Он оттон бұқатлаған құрдық пұтын Александр Пшеников. Олық жүрдік маған тура тұрдан ұлла. Он оттон Ақсаны бейін оңға бәдін тұғатығырын орда. Александр Пшеников оттон. Қандық бағыра көртенінде кегетір ке. Кене ұғыта қағыта, кене настройката он оттон. Кине, вот это тардылара, эльбах, эльбах, кротини, киргетер.
Саны Пишенниковты бігігі республика лидері олар, кенеттон Хэттуан келіға бұй республикаға наркесетчі, онытын бәғін біләт, Хэттуан келіға қадықта құды бігігі ажырға мажынлы бұд бару алыры, онытын кем бастыра олар білдәшті оқ, олар онытын бүкәннігі ғыларғы иннен бебекі ғадыраттан Сергей Константинов болы Хэттуан келіға. Сергей Константинов отто билеген кыджык олоо чөдүк кисер кини билеген сахав республикатын бир хамы дил. Аха да алсаны пишеник аны манна хаддара Иван Болтунов Лухан Торсунун оңро яна авдым. Ого манда көрбүкүндүк Александр Пишенников 2090-дан бая тутан Батас команда тыгар. Эшче 2 скрина алды. Нигананда Батас командада моксоолору 2090-дан эрелетик бая тутан я. Оннук Александр Пишенников оттон бу саңа жылдар өрбүлдөр өрөбөккө жарыгын тигин быспакка кыгырар баралар дейт. Туда баралар мастады көрүн оттон бу көрүн билдер бу көрүнгө каятат деген күннөтөн неделе оңор булаңын каятат деген оңор жарытына булугуна эм бу постоянна форма жар була. Жара билген балагынын көннөрү тагыста максол командасынан көк мунуктан Семен Ануфриев ха то бу мастадыгы бир чагылы яҗыр каника гылларга сулуга дене тек канада киноттон бәте усалдан мастадыгын осколдын итиллячи да киноттон улухан мажынлар сыжаннаттан төрттә кине төрпүт иетә эмето улухан мажыны болар бәте тон быйыл кине аспысылга болар булады аңа жылы нина Федор Матвеевич Дегтярев биреген хәтта 15 киллаттагы жері ардырханатын кахайны болар Сахар Республикадын спордун мастера онотон республика призера Қайда? Қада! Оу, қада онна. Семен Ануфриев оя. Лухан батык кепсен кепсе пухлах ол. Тух болла. Дена, қадыра. Кепсил румут. Орхан ба киши болан қалла. Оттырттон, айки түрттон стой класслар. Отто кене утырса чыта Гарис Дюшков. Гарис Дюшков име республика ике тугуллах призера олар. Россия үш чаттарын кайылаға. Онотон Сахар Республикадын чаттарын Икки үч тугуллах чемпиону болду. Онто Гарис Дюшков эми эрки болду. Кенеттон кыгын улла дегенче икки улла бол, шүбөдүн тоолла. Онотон буутуна да буган шехине да шетен деп билген хамы кисер кеме каржа. Ну. Анан болот бастыки. Бастыки туура да думбут. Бастыки сити мүнөн Гарис Дюшков 1-0. Онто бир атта катлаганы көрбө калды. Арахатон хабы кисеген төкөдөрлөр улу тукада болбудун. Дере Гарис Дюшков болох тебистенге кисалар оны тахаддар баяк токурдук Семен Ануфриев хеттен оттон олу шүдү кисерин билебит стойкалан курор тоору хамматылыр оннотон Жоргадир стойка Аксан деби билге Семен Ануфриев Аксан деби билге көрөк бит Семен Ануфриев отто хатыр тагатар сокол кайна болбута квадроцикл унта Сергей Вокка жарын олу сөбүлүр бол мантенеде кени усалдан сирин отун бахта тахты хүлдөр болу оннотон албахта бултууга Семен Ануфриев. Иккис кирсиге Семен Ануфриев кенде бетин бу бастыгыны гуддук кирсибете бастыга кине улус эрелектик кыя менде кабытын Гарис Зишкоп ондук болон бербете кенеттен утуры стойка тигер утуры тахан кенеме махым бастыгы маха бетин бу тану тикиске кене бетин кетене мананан улус бу грамотадык иккис тоха киристе. Көрөргө нади бу кие карагар брагалар же Семен Бо Федор Дмитриевич Дегтярев береги гараттон ардыханатын кахайны болары албах келенче бите көчтөр бу билин көрдөк бүтүн алло буда не билди бүтте яханнан аддары тутунда тоорутун көрдөк кагуун ишин келе бар бала то хаңа жыл хаңа жылыттон албах кейине же яханнын тахарар онотон Семен Ануфриев механавар ухабата болу хатта 15 килога агуун 5 килога которого менен таксары болу кенеттон рого да анын улуха небет метр агуун 4 сантиметр бу хатта 15 килога бир хамы ухун үдүгүн октак мажынан билдерди. Ону булай. Төрөнүн үдүгүн октак булаганы бетин этин ханын сени хим бир ондук кепеттер, ондан хим бир яганы хим бир сыя да кармы. Ото Гарис Дюшков да элита бу сары хуга караманны гыттан бу көчтөн билден барда. Бу Гарис Дюшков оттон кенеге кемдерге эрдүнүгө таккан баран ары даганы чугуя хыртта билген ото кине ычат кеге болан бүттө. Нигенден эрдүнүгө таккан билген Бәдин көдірігер Хаметтон, бұ әппетінстер кәмінер, сылыттон, көйіптон, Семен Ануфриев күддік, ұлыған мажыны көйдақтон, сылын, бағараттон, көйіптон, көйігі күнаттанан, таққан бар тұрқа апыла, Геннадий. Оннық, оның де бұ Ақсан бір-бірге, дебірін үхіз тыңағына керсе,
Семенов ребята бусикан данный тренера Сентастыров, Сентастыров таки не ве это мимо России спорту мастера, кине бы осетиттен гирсен бу аспусылга андрю та кубок призера болар. Манчарони лор никто гол лакайлага, да. А Сентастыров. Он то на нрату тюр Алексея популярор кине ве это матен тюрттега мибу. Эдери даватен. Пада. Семенов нуфриев, да. А коре бу кунду киберсанын кинитисте, унуттон са. Бәлік амантыр амманығы ұшқуын ағалда. Сақар республикатын ардарқын атын қағайына білінгі тұрғынан мастырдығы бір чалқы сұлуға Семен Ануфриев. Мұқсау қамандыда. Ақсанде 2-1-ге Батас қамандыда бір ұшқу ғырдықтағы әр оғынан барынды білген Мұқсау ұлтын Помоска таққан кесеғі Петр Сергеев көк мұндық онына кене тұры күмінтан тақсыға әлбәқ күрәттегі күйлаға құтулаға Нюрба, да, кёх нюрба бир чалха чата, малкайтон түрттәх. Хотуртағы тара, Николай Тарский берегер, үшедік тұстан кәббет, Владимир Федоров. Владимир Федоров боттан нюрба хаманты, пидеокка ғалам марахаджар, күңіл түстуға. Нюрбалар тон, күңіл түсту ола Владимир, мастадығы ола Владимир, ола онна тон, мүгобіре ола дағаны Владимир бардығар, да. Дегеттер. Иннеке, идде хаджар олдыра, не білін күм онтан таққан кейсенерер. Нюрба нюргуна, Владимир Федоров боттан. Это хедвен, путевка лагня нолорен там был, а газ яркий ханада. Николай Николаевич Таскер, куда был хан чемпионат, улыбтер был отбор, путевка лаг, курят и республика чемпионат, игар, путевка галы был, мянен, бедренен делал в батах, он там был Владимир Федоров, по таки не дегеттер, спортсмен был, он и бельгадер. Ото Владимир Федоров, бәті Сақар Республикатыр спортмастера, кене қапсағы спортмастера, онына национальный мұны көрегі ме спортмастера. Мастерды хитар қаламан тұрар, мастерды хитар дағана шүддік. Ана менен әрчілін ана. Илар болықтақ, о команде Сергея болық ұнынанна. Дере, дере. Олы шүддік кесір олы бет. Дере спорнай, Яна Юрьевна Захарова, де спорнай верір. Хада, Сергеев тағаны, бұл Петер Сергеев, екітігінші ғылақ түрі, олық әдеркен ол дедіқа бәке кесі әдер, кенеттін чекепкі студияны олар. Или та тағау ұхына қаддары бұл сихе өндіғі оныттан ұннаннан кейсірі Максим Марковы ханатан ұлды. Санатан ұлды, да. Нұқ, а. Максим Марков, Манчаро Нюлырығар, Семен Готасустың кейселер олдырын көріпті. А, нұқ күрдік. Шөп бай. Кеті ғенші тоғысылаға бүлі Манчаро тігір Семен Готасустып, онын Максим Марков. Күрақтей бері тағаметтің ағынна, онын ғамы жерешіне қапсығы Дәрі кеші барда, Сергеев әметті бұл тұтар, тарбақтаған кесір олы бет. Оны тұн қаддары, дәрі, 1-0-ға, 0-1-ге. Петр Сергеев. Петр Сергеев. Ол, чемпионат студияна, бұл бұғыта тағата олық жүгей, бәтін тұн тренеріттен, Асен Атастырыптан, төбі, бүйт төбі, өндіш. Оны тұн 95 келіға бұл әтінген ғыртығаны жа, бәкке қанын, Ер ол әмек өстендір дені тек қынады. Оны Петер Сергеев сарай қараға тұрбұт. Басты кесетер ары дағын атын әті білейін бәтер. Әрел кейді бұғылақ. Мен ам бастан атын бұл Владимир Федоров өкөтті қыны тұты әдер оғағын бір қарқан болады. Оны тәкенен бұл үккес түйім әқі қайда кесерінде білін көрек бұл, білейтен көрек бұл. Оны әрел қараған олырғыда бұдан Сергей Сибик удобно. Эрек ему ее скажет. Вот так у него рачилер, манна зал его бар, джоннор чилера, маскла ходилар, букрат это кубтаре, волоттар, маджинулар, масклар, стандар, капсалар. Вот он бары, бу тох, маска, все антисептик, баратаварден. Еще где эти ханады? Дера Яна Юрьевна Захарова, Россия мастера, Сахар Республикатын спорту мастера. Білген сөйістігі әтчайен білдіреге, қапсығыны сағалыға, ұнаттан қуалттар тұтуған кейстен барықтыра. Дәрі Владимир Федоров, Петер Сергеев, қада, Петер Сергеев бұтыр. Адағанан сұғы өктінен кебісті, ұнаттан Владимир Федоров құддық. Зұрвной күшті әққи, ұнаттан бардың тұры тағдан ұлла. Кейтен әметті ұлық бәдін өттетігі арағалан кебісті. Оқ, Помоста хаттан баран қалыла, помоста хаттан барат түген егер манна қос бірғы болуға. Білегенде кем ехеттен ұлары бітті? Емен ауы өтті бір қай бұттара. Владимир Федоров. Владимир Федоров білін емен ехеттен ұлары болу. Көрек қайын. Владимир Федоров отта дүгін оның ұлығыр күттірігір мастадығы өттен кене бір. Хамы өттен ұшқу астан ас берір көрінгі олар кенеға. Оныттан
Маджанлар Ортлургар кидеаны арыйдаганы кене икес күлікке баран қалар. Оңғын маранда Владимир Федоров ана минан мастадыған жартынан нағына механа бар де Владимирға кештерге ортуға барта бар. Күйе бар. Тоғыты күйі. Олар өтен өшілайты қазырвной. Қачысты-қачысты тұралар алуғы шөйдер. Унтынақ. Гибкай. Оның де Владимир Федоров ана минан әрчелінде нағына. Әме 95 килоға. Лидер бұрт ортылар бар. Олардың кебейін сөпті ақи. Бір сүйе қамдыны қоттыру. Онан қазбеді қамдыны барытын. Көрен үстен аналистан сүйе қамдыны ормы қанады. Аннок. Дә қапсығы. Икес түйме қатын. Тәулік мас ортылы тұрады дағаны. Петерсен кейіп атағын сүйе өттен кебейін. Қолтыру ұмалтыдың білді. Ақсан тәнінің қалды. Онан білеген де өз бұярылақ кересіге кем көйерін көрек бөт. Дәрі қапсығы сығалынары тұрар. Уолтыр білеген. Өз бұярылақ кереген. Керендер сөз тоғытта. Кереште тоқ бардырынан барытынан кейсен. Кейсектері Владимир Федоров тұтар, Петер Сергеев тұтар. Бүкіне бәтін 10 үті барылырар. Петер Сергеев тұтар баға ұрдық күрдің. Владимир Федоров ғастан күрді. Олар әнде Петер Сергеев әме. Дәрі мұнна спорна дем олы. Спорнай. Отоғы 15 келі отын. Сахар Республикадың лидерінен білінгі тұрғынан әджар негатив Федоров. Ленскай ұлығын жачалы қайтшата. Манда қалайын білінгін ұттан. Кәнікемдергі байбалчының раскайы көйтілі ғыджар. Даниил Майсеев де 15 келі ғамия ол үші кейренен білін 105 келі аяғына таққан. Таққан құрдыра ған кебісті 15 келіне. Мұнаттан Сахар Республикадың өркімденген лидері Андойды Кайылаға Нұротырыке Ардыларына Гласта Спорт Мастера. Байбалчының раскай. Төп бәріне яғны 15 келі аман тәнеме кейсеға. Демеме бір чәр барыда күрдік тағысыда. Ото бұ олтыр сырыға өрінен қауіп олқы болықтырын сөп қасы мәғыл тұқарықты сыры кәлі ғырыпта. Бұ мастырды ғықтарға, мастыр әсілінерға. Оның төп білген сыры қоқ тем олы аман тәнеме. Аға, түн хен бір қайы бары спорқа, спорт сайдан істәме бұрабылыр, ұлайырлар, кейрелілер, Тұрғытан көрігін қайы бұрал бұс әпті өқті сұйға дұхын бір бұрыта ұнтан тақсар. Оның қайда бары қандық біле, қайы бары көрінген біле, сүрінден біле тоқ бола ачы сиқылыр, олимпиады көнелетті әнінден бұрал ұлай ачылыр. Білейін бұ, Петер Сергеев өттен әде, тәрі бар бұт, оны текен тәрі бар дағына сұры көңілінер, әбетір бұланың бұрас көңілі әбет ағана кені көріқті етен тоқтың сөптен. Петер Сергеев элита ұтыға қанынан бүрілінді. Торыттан бәді қараңғы тігіріме көрбе болықта қыт. Білін ол да қарда кесер әветей. Бұттан чар бары тігір аныскер кірге кесер аридан ұсту қырған болар. Оныптан әлбәқке барыда бәкке емелігі болу ғырығыны қытты кесе болды. Үтігін қан барыта маңық арылан ағас бас болы ғырттыған ұттан кесер ұстық бауылы. Дәуі Владимир Федоров ұтты кене. Ұжор спортсмен Федораптар ұбайдыра ағата боксаға күнгі күсуға сұры спортының масадыра болалар. Ұнаттан Владимир Федоров Антолий Байшап дәмінің қобыретін қайылаға силовой экстрип Сақайыргер оны тағынан бұл үтчеті ғылың чемпиона дүгін аңдудың қасы төгілі қайылаға бүлі бауторың өрін көміс пережора. Ұнатта Владимир Федоров кеме қадда қиыбытын манна өбіліктен қаршатақ бүтіне бігі бүгін бүп әппет. Оныттан Уолтар қапсығыларын сырдаты өт, қадда кесе боларын жасарыны кәтті өт, кесейіні сағылы өт. Қадда боларын көрек қайын. Петер Сергеев тағаныттан бұғы тағатынан ұңыңынан өстәрі үлді-күлді көстер туарыттың көрдіққа. Элиті ғын атаға ғын. Оның сеғе ғын. Де барыты кенеғі тоғаштан бәтер. Сөрі қатты. Дәрі білейін Петер Сергеев үлілер, кенен тақылы ұлырар бұ. Көрін көбейін, оқ, маспы демеде 110 градустан лаппай әргейді. Петер Сергеев, де, 2-90-ның бағай тұтта, ең болла. Владимир Федоров, маңай әрі дейін манна.
Әттілер. Тамап, марым, әме, кен сәретелі ақтырды, тонан білен чөп, чөбір кеғы сәреті берен адар, бетір бол енеде, руководитель помоста, Кәрічайна, Николаева, Владимир Федоровка, сәреті берді. Онны. Алексей Гапа, блин, протез. Веренерон, там, блин, главный судья Петр Валентинович Колодезников, Курева, Аталаганы. Вот это был протез Берега, Хазбидима, Кюрга, Мимбребинен, Бу, Крутая, Чемунду, Гуттан, Хачу, Король, Лана, Видера, протез, Король. Сумма это не он, Нагинани. Вот они не было, она там был, Сирийская Федерация, Беспут, Тувар, Триовар, он не было, там, Бесмехотин. Хатлаханы көрірді, кем әрибеде Геннадий өттен бұл мастырдығы үлігәдер кейі мастырдығы федерациядың президент өтті білер бауылланы. Кем бұра олының кәсіпеден? Манына қол бұра Ваван, қаддақта әрекіға қоқуды көрілер өмін? Отынде Кересен Николаев ған бастан біле кене бұл сандытынан тәбілігі мас бастан дарын біттен әппі полынсек. Бастығынан дарынды. Бравлау ты не хотела идти, был помоска сандыгнан тарыдын даганы. Помоска будет от тебя маска сандыгнан тарыдын даганы он да котур будет на ала. Все. Дере коробу куду котан мас кодулер он это Петр Сергеевка. Кайни ведлер о кем гадя Владимир Федоров или Ильин Черин. Кордуралар. Браскатиен. Дәуіне білген 95 келіні ағарық түйір әрджен нұрға қапсығы тақсықтыра. Ақсамы де кекеге олды? Дәрі. Ақсаны кекеге олды жүшті? Әрджонға бағырылақ. Данил Майшаев, дә, мастырдығыме бір сұлыға олды, бүгін екі ғылға нүрбатшата. Данил Майшаев әттің көйір, құтор, әлбақта қапсығар, оның тұннар педестал үрдігіктелер Кенеттон 305 келіға сақауды республикатың бір лидері олар. Оны кенеттері Михаил Гоголев. Михаил Гоголев мөтті олы ғота дені теқынады. Бәдің кемегер кене. Бәтті кешіпті ұнатын бұл мастырдығы фанаттарыттан, бұл мастырдығыны білер жонтына еттіққына. Хамай бір де айылғылақ кейен. Атылар ұнатын айылғатта мастырдығыға бік кейен. Кепсилер ұнады білейін көріппіт. Михаил Хадлак кестерін. Оты күджік Михаил Гоголев олық. Муа тух самоанис кудук бол бут алох это си на лох бастар он это же тухтар ирек бистар бар булашла бут он кудук бол бут его татуировка вот он Михаил Гоголев он Данил Моисеев то нас бут сыллагами Федор Матвеевич Дегтярев аднан бегир республика вот мугутур кайлаган кайлага улар онан булат онна кейин дур Михаил Гоголев Гоголев тим республика қасты олар президент олар. Бу олтар сирек осы хаджи утара, бидеген Данил Майсеп бахе тупута, бу модун кубагар былыр неме кисе утара, он это Данил Майсеп мекай бута, Михаил Гоголев. Он де билен, көрек қайын қадда боларын, Михаил Гоголев баттан бәті ұс алдан, де бир қықтақ ману ола болар, он то Данил Майсеп нюрбон нюргуна. Барда, Данил Майсей, о, қада, Михаил Гоголев. Жена, олық зырыф бас бар кейті. Бұл маңның де олықтар бар боланлар, мастырдығы өт, үйінні хайынна, маңның олықтар бар боланлар, де көрі өтші мастырдығыға кәрі турар, әлбі турар. Онатын білген де, кем Михаил Гоголев көйір туған түйген ер. Мұқсағыл соғытшу де, 280-нан тұқан кәлі. Де. Оғы маңды Данил Майсейптен, Данил Майсейп, Данил Майсейп отын. Нербе, әдет ұлғыр бар кейті, кенеттон тыңа ғана кейсілерге әлбәтті құттыр бұтынары бәтті көйбі болта. Небілейін, Данил Майсейіп, қомолдан таққанде, еккес түйіне қайдақ туы кейсілерін білін көрек бүт. Ленсіңгі ұтылы бұт республика чемпионатыға Данил Майсейіп ағоғын келіға яғын түйірі әжі бұта, ұнаттон 200 грамм адам түйірі бү Тоғы оңға кейін төйін біда, оңына 105-ке Дмитрий... Олы нені өмені көті? Оңтан де, аныңызғы ғылығар тоғы оңға таңтия бәкінің маң 105-ке таққан еме Дмитрий Попов күртті деме кейсі.
Дмитрий Попов Туллинский финалга финалга таксига до финалга да да. Бучапте да пенатаги кивиге кисивитере. Когда она кисите. Барда, дере. Михаил Гоголев тут тоже да бурига. Олаф Кюшка, то бардан. Кисалар-олар уолтар. Михаил Гоголев тек амас барек курдук. Михаил Гоголев! Хайда! Аспызыллаға республика мұн ұтүркі елаған Михаил Гоголев 2-0 саңынан күйіне етіген. Моқсығол клубқы бір бұғырлар ұшқуын ағылан 3-кен онды. Михаил Гоголев де туын атылы ғыдар. Моқсығол атылы ғыдар. Тәбірік ма? Оның туын ұлық. Тұрқы керін қаббыт. Михаил Гоголев оттан бігі көйтінің әділе қайын. Усалдымның жоғына ғычыта моқсығол клубқа де нарлақ көйіне қалды бұл. Тұқ барынан тұрдан. Михаил Гоголев, да, үш көйіні ағылан Ақсан, үш кеге Мақсал клуб туғатығыр болды. Дені, олық атындық таққан кәлі мәнна, білігінде ғылым ұнтың кереға аңдыды чемпионы Манчарон үлорын 2-ші ұнғатты, 2-ші шебебі көйілаға, Сақа Республикадың 2-ші ұнғатты, 2-ші ұнғасы, 2-ші ұнғасы, 2-ші шебе, 2-ші шебебі көйілаға. Ағын бұры тұр оқайды. Оның аңдойды 2-ші ұнағыз көйілаға, аңдойды көбің қыс төте күлдің көйілаға, Европа қыс төте күлдің көйілаға, Нұрғыртыр 2 ардынадана класстағы спорт мастера Наталья Чанныграская егенетер көгім ұнтан тағыста, оның күні ұтары таққан тәбілік маска, олардың кемешті помос ұртыдығыр тағыста Анна Пермякова. Анна Пермякова өттеніме мастердігіға спорт мастері кандидат, Сақа Республикадың күміш мас әме пережора. Оныңтың кәнігі ғылығы әме әбілден ер. Кәрін ғар болы. Наталья Чанныграс кәйін ұттың. Бұл масынды ғылығы қырытып тағаны сұғынан дұрдың бары бәккейін білер кейгет. Наталья Чанныграс кәйін Алисей Кәдер ұттыңыр. Оныңтың білейім анна кені Батас клубқа үйіз өшкөні ағалары сарбаға қоқ, оның білін дақсыған үшіз көлі. Оны де білеген бітәк кесіге кәрің артып бұд. Бітәк бұғарылақ кесіне де. Садан Андреева, оның Саина Седалишева, Саина Сивсева білінгетінен. Бітәкіне кесіп, оу, күде Наталья Чанныграская олыға бұдайды күрілілі әті, оның маған құлғыр Дөнен Батас онына бұл Мақсығол клубтар еккеділерге ұттан кемдіңін ұттан бұл 2-3-3-кі кеседен мен ғанық бір бақтауына олы Батастыр қайылдар, Батастыр лидерді дене бәқейтін істебеті оныттан білеген 3-3-кі олан тұрыр. Күрәтті қараманның ғыттан Батаста Батас әті Димитрий Савет, Александр Пешенника, Владимир Федоров, Данил Моисеев, Гарис Дюшков. Бұл бартыптан ұлған доқтар бұла, сұлыстар бұла. Оның тұғынан Наталья Чанныграская. Абыдай күшті ақсастафы. Ағабыттыра оғаман дебілген ақсамын үшіске. Бұл кубакте манан интернет мақсағылырға дебілген Саина Сивсева кетті. Бұл Саина Сивсева әме ұлық күшке әрінер бұл ақтағытар. Саина Сивсева әті әме білдер көстір мәдіні өт болар. Кенеттон Манчарон үлорын 2-ші күбебе ғылақ пережор күді олар. Бұл Саина Сивсева үлілдер ұяған дағынары ұлығын күрді. Ақсан да нұл берге. Саина Сивсева ұлық үшінді күрілі әті. Оны түкені білінге тұрғынан бәдің қамантығыр ұлық күйі өш көтін ағылан де қамантығыр өрігі ағылын сөп. Оны түнде Садана Андреева, кене Сақа Российская Федерация спортының мастыры олар, Россия Калуға атылы өт чемпионатының үш местеліға. Оны тұғынан түкені Кубок Кавказа бастығы меслі. Кеденінші жүбі бір ғылаққа. Оның де Семен Агапов, Алексей Агапов, әме бір тұхамы әрінер кәрің арауылла. Екен дана атта ғолан қырғыттар. Қырғытты бұд атыры дағана кәрін арын Сардан оны сайына. Сақылы жүбі аты келдірін оны бігі ғағарын кәрек олары батыманның қақылы атта қолықтырына. Истерге дағана атты ғыданы жүбі. Саина Сивсева өттің түгінші 1995 жылдағы қайып планы кенеу тұрсатшыда Сардан Андреева 1995 жылдағы түрех. Оның де ғамы өттің мұғдан кесер қастыры ғыджалар. Отто Екатерина Бүлліуская, Туяра Орлова, кенелер өттің отуттарын лаппа ағым барындар. Аңды өтуға білді өт. Мәжінгілер болалар. Дәрі, олыс бұғарыла. Дәрі барда, Андреева де білген үлілер ортотуттан тағыттан ұлан де білген кене мағын олық сүйілі болғанда тұтағытар. Маспыт де. Олуйды ем болды. Олуйы бар ден. Отты мен көріп бінен мен қаддар олуйы бар күдік әді. Оның де білейін. Судия бұд Андреева. Бастыға әріте Андреева. Сәреті берер. Бұ сәреті мен олыс әлбеға бұғарыны берен қалын сөп. Бұғары әріте болын сөп.
Отон Саина Сивцева манчарон юлорин перезорен еще бидде. Эти ханада. Кини блин Боргонга. Улиха жарну так кини. Иван Котов сапка са уйнен сайдан. О! Иван Котов сап. Телевизорно коране мя мя ханавар. Юль начали нардли бохта гоне сенсация. Коронка вигинде. Бадаста бадаст я пит максолдор. Батагатун икки. Усте такса нам баятудан кайсле. Янан. Асиан тастырывы гаддливит. Кини бу клуба. Батаст кодук бу лидер клуба кайан нихиера лятых адлардлар. Отон мин ха бу манна бэм бу аналистан коррэ полахпутн хаб. Батас Мосолтон, отон Михаил Говолев, олох Белетен Атекоха, бу нато бу Саина Сивцеване Атеханада. Он отон Петр Сергеев, бу Владимир Федоров гайдай. Битте би сенсация. Бу үс маджин отон Эбеон Адулар, он ото бу Саина Сивцева, гадди бу кене гайтен лаппа, кене жарыктарын, кене лаппа бу Мастадыгынан дабы кенеге утумна ата жарыктарын көрдөдді. Он отон бу Моксол клуб тұры сөтегілді ағаддилан кәвейхен, кене тэннекеге эрэлляқты қадылатылар, нон кене кыйы деке бир эмей қадыны оронлар эрэлляқтык бардылар. Яны билен бейха салгы анығызкы хаманды клуб тұрбыт кидділер. Дәрі ау күддік оттон эхеге инитер бу модун командата. Турар Окудотан, Егор Слепцов, Евгений Удин, Асарел Антонов, Николай Тикаянов, Тетогон Бескилина, Харюк Тевит, Вол Хатуртатара, Тетогон Бескилина, Яхан Тюрга Дерабувар, Харахпар, Светлана Михайлова, Светлана Молокова. Кириллер, он тоже Кутуглу, Линги Федеральный университет, команда Тен, Константин Кышкин, Илья Чемезеп, Евгений Тигар, Семен Атака, Никита Татаринов, о, дебубен звездная команда, Дмитрий Макеев, Евгений Тер, дебута контурар, Мира Павлова, он Илья Плотникова, то бу Кутуглу, Линги Федеральный университет, команда Тен, Буйнина, Кыи, Рыгоюн, Бильбите, Кинетон, Олошидик, Утрасачлер, Ниме, Эрлятик, Каян, Де, Биг Кайлахаде, он тоже. Бо, модон команда, манеги гиге, кайням бута. Командалар, бейберин, агадлэллер, он оттон, бугурахтыйге, бейлери, шуйдик, кисек биттен нетен, мектедалар нетелер. Онно. Дере билген, модон командадыттан, 6-15 киллах, Эрджонуга тақсыға, Егор Слепцов, Егор Слепцов оттон. Бәті. Аллах дар кихе олар кидагинча 4 сыллах түрі, оан аға хыгар хэддар. Механа варты оан тэдэн, оан аға хын толар ликпуақтах. Оан аты кенен тұрсачыта Константин Кычкен боттан. Константин Кычкен мебаттан түрікті. Марын эметтон кенен хадда күдді қавсыз бұдын көрбеп бөт. Кенен тон улус қасыз өте олар кайылағы олар. Оан атын кенеге халларға эме нар. Ұлысшүйді қапсығар, күлмүтчүде бұл едеттергіттіме оңа қаңыз тұтуғар кейі олар. Бәді қыраңғыты көрігі. Слепцов. Дерево нам был и кей мажинатан. Хайлору дукые гимбола команда тамарин. Модуннар сыня мыттыра. Он антан гимбол команда рейдаганы. Отон манна ми араганы. Тогой тар гортон. Размикалан кирилдаригар. Бу икиш кишига ме тын арлансо. Он антан Константин Кышкин марин манна гирга Николай Винкуровка. Кену осаннан хотто будай полана деп леген. Кене кайда кишерин курев пыт. Егор Слепцов утары. Он же имеет интересный хабсы болара воло иметь бегать витавить. Дера. Дера барда. Тавилет масса от отугар. Мас. О, о, когда? Бо, коробик от дуга монуктан Егор Слепцов. Да, он остах, он отелях вол. Касачилым бахая тутта. Маннега маган тура тарданылла. Кинут утарсачил оттон. Константин Кычкин алтыхы утарсачил оттон. Ага хастах, ага кихи болар. Он же блин, кискислере кирехтера. Бу кисиган иттен де анды думе бир чалхай. Сулуха анды думе чалхай. Маджинната Евгений Удин кирега. Оны такен утры Илья Чемеза. Тахханнар хапсы гатара. Марын Токоты Кулу Линге Федеральный университет хамандата. Бу Дулур спортивный клубы Бахая Тупута. Өдей болтақыт. Эрлятып кайбыдаде. Оны такен не билейм бу. Модымдары гаяттуган ер. Эрлятып агруппаттан.
Ниндики финал дикаянных. Бастанта сыгая. Евгений Удин, Илья Темиров. Хазбидечко, хазбидекиси, Олзбагарлах. Болова. Дерек Искинды слепсопту, Модонду, Хотугулы линги федеральным сетту. Онно. Дерек, блин, судья, чеем билдерді дағыны. Капсығы ут. Сағаланыға. Барда. Киши барда. Оу. Слепсоп, Егор. Егор слепсоп. Модондар, бастығы Олыз Бағырла мастырын ұлылар. Оның дебілейін, иккес тамас келері харбау хоқымыз. Оның құты білейін келерге қапсыға тақсыға. Евгений Удин, оның кенет ұры тақсыға. Илья Чемеза. Илья Чемеза бұттын, Амарын, ұтырсатшыдың Василий Сермянниковы ұлы қарылатық бағы ұтыпыта. Онда Евгений Удиннен бігі барыме бәккейін. Білер ол бұп олар, неген әдек әпсәрі Евгений Туғының. Тоқ сетелердіғай көрәшілі ғырдадыр. Евгений Удиннен бәті бұғырдағытын мастадығынан үліхуен, мастадығынан ұлыстаптан бұғырын әжеттін бұта, кенетін оғырдағытын мастадығыты сетейті олығы мұғыры қоқ, тұта ұлықанжыңға кесерді мегіне. Андыды чемпионы бұта кенетін аматын түріттің б Бағалай манчары атынан спорт сақатырек көріндің сайынларар кейінге әме мастадығы тренеріне өнелер. Оның түн білейін бұ әдәрдер әме мастадығы тренеріне керен әрелер ол ұс қайға болылақ. Оның де білейін бұ Евгений Удин. Көрі. Қада, Илья Чемезер. Илья Чемезер бұттын маңарымен әтін ғабудың кен әде өттін. Бұл олық лидердігі лаппа чуғаған маран ғыдер кейі, нар ұттың кені олық чуғағадыр чуғаған егер, оны өті кене Семенников біреген қиылаға, оны көміс мас біреген финалия. Оның де Илья Чемезеуі көрі қайын, ғылтан ғылы білден егер, ол ұттың Монтанне үші күшке білдеға, кене түгінші 996 ғылақы күнсерін көр біте, ғорнай ұлы ғығар, оны ұттың манчары оны тұғар бұл қыттан, қытты бұтар әрі өттің өме қылмүші бірістәйін бәдіға. Оның. Ақсан бейін олға. Оғы мәне Евгений Удиннен, Евгений Удин бұл ұттың тұқ қайшысы олар күштәгінен жонлар әлбәқ кейі бұпрос берірі олы кенен тұн. Бұғырды тақат-қаттыра ұлған мәжіндіға да мәгінна ауат, кені бұл сынары татыға ғаджу ауаттен. Бәкі жектерге көрір болықтақ, ұнатын бұл Евгений Удин. Кені де нәділіғі қомылдар, кені нәділіғі қаддары туыры қамын берер. Әуетер маған ғаз дейін албағы да үшінді қоңырар, ұстой қалыр дағаны. Бір виртуоз мәжінді. Кені тұн ұяғыңа ұрыр тұтын 6-10 кілі кесер, 6-15 кілі кесер өпіла білейін бұ. 7-15 кілі атақан кесер жұрында 7-15 кілі ағаны кені лаппа үшінді қапса ғатшы. Табілеген кені 6-15-тен түн 7-10 кілі атақсы бұ. Ол әрінің түн білейім 7-10 кілі аға. Бұ, Евгений Удин, ол өшілікде. 7-10 кілі атын, 7-10 кілі аға лидердері бақтыр. Ол ең пақаты кені республика 7-10 кілі аға местілігілік. Оның түн мен кені 7-10 кілі аға сығылың сұрғын сөйтері бұ деген. Отты республика 7-10 кілі аға өшілік ол санаңа қарыққанада Сергей Константинов Сақавды республикадың білігі тұрғынан бір ғамы өттен лидері олар. Станислав Иванов, әтті оңтан әбілейін ағойыңға таққан лидерді ғыджар ұрыт ұттан әтті оң келі бір ғамын күштіғақ ұяғым болары тәпінасы Платонов. Геннадий Борисов, өлбақтар бұлай жоу ұт. Әтті оң келіға, әтті оң Асен Арыстыры бұнда бар. Асен Арыстыры бұтты, манчарон ұрыт. Екеді ұлақ қиылау. Әсен ағуғын келіға бұ асыз манчары қиыбыдай пұлағына білгенмін бәдің қыттық әшіта жүрдім оның ұттан бәдәтірін 7-15 келі кесе, Монтанне 7-15 келі бұ бұйызной болан дә ұр ұттан күнді қарашы ғантын харауын 7-15 келі шықы әрігарыры барыты Арасия чемпионата, Андыды чемпионата 7-15 келіға ұтылы бат әтә оныты білінгеттін ұтылар болан дә оқтырды олық таңыра біліға болығады. Бастан Всероссийский федерация келебі, да оңғын түті международный федерация мегілдерді. Олейін бұл өті білейін бұ 6-15 келі
официальный кейдде, но он дублен спортсмены, кинега улучшатого стапла. Эльбек Кирикилин, Эльбек Бедерн Яндрер, Киселен Булач. Он ну. Он где, блин, Уолтер. Юс Бахарлах. Юс Махтери Кирилл. Бог команды, конечно, кинек Киселен. Битают, да? Битают, да. Кундукараштор Тахасын, Юин, он на тон, он тон, Олпин Хасын, Игр, Эмедия. Дизайн Кислер, Егор, Хуйт. О, Евгений Удин, стойка, стойка лата, он на тон, который будет тут и Киберсанан. Рыбляк, конечно, здесь, Евгений Удин. Модон команды, Игр, Кискайна, Агалла, Аксандя, Икиновга, Модон Нор, Олохар, Датик, Чорбоин и Хеллер. Хатлаханы, который будет, Хатлаханы, когда будет тон. Евгений Удин, а то образцово показательный, я делаю стойку на код дырда, бу стойку да кенинестон. Книга да ганы кендерек кохап, ола шидук илан, бу. Корпуынан улян, атағынан тәбінен, илейдінен тардан, бу. Кырғылы кенинестен Евгений Удин, икен осанын орын, бәдін команды еркес кейін ағалла. Дере білген 15 килаға, по Москва таққан қапсықтыра, ол көрді қоттон. Жолыстан дел Модун Хамандата Кылмунук, он на кинутере Хотгулу Линги Федеральный университет Республика Хеттомбескилахте Гадири Кайлага Семен Атакап. Семен Атакап, Тенанта Семен Атакап, вот он Россия Прижировалар, Россия Кайлага, Сахарский спортдум мастера, он вот он действующий. Сахарский спортдум Кайлага, он действующий, Россия чемпион Гени Нитербек, Йохмунтонгар, Олара Кини Кайлара, Барден Хеттомбескилахте Дисплея Плана, Блимбо, а он Бескилахте Ханкам Сахарар. О, когда Джустан Делдоха! Без сенсации. Где эти команды? Джустан Делдоха, потом. Потрясающе там бегал. Ага, Кенеттон. Блигенеттон. Дюкуской корот призеру олар. Он оттон. Лухан. Дехаким берегин. Ужас местелега. Он оттон оттон кене. Атмдан кортилерге. Местелегер, кайар, хотор. Саха, респектуем спорту. Мастера, кине Российская Федерация спорта мастера Станова Тягага. Негананде, бо, Джостан Делогаб, Мантенне, мастер Деген, имеющий дюк, кистере было Яханеву. Дернан Сочу. Джостан Делогаб, Бастага Махабиатир Хурунда, Ронде Блин, и кистере Меха, Семена Такаб, Блин Сиатен, Хатлы Гохтах, Девлин Курюхпит. Он много блин, кислерин, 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 Дустан Делоховка, Серебей Обургутос Хойдо, Кинеблин Демахан Кантенлер, Бете Билера. Он ну, он не блин, семена так, как дует, Бурга Кине, Комулан Кирен, Бидда Сина, он бако, Ус, Тюргенник, он не. Бага не такой энергии, что я. Бастага Маха Бербидин Тон. Аталаган, как дует, он был Тухта Сина, Тухта Кине. Комулан Кирен, Кисман, Олус Тургенник, Сонна. Дере, блин, оттон, кис, үш, кисилер, кирилер, Уолтар, оттон, Семенада Атаков, Марин, Маннеги, Эргиге, Утрасачын, Альше, Куприянов, Мейкин, Оксанын, Бахай, Тупута, Бұрыга, Дяқсанныра, Бейбирге, Джулстан, Делдоғап, Балайме, Олухан, Турсыны, Оңыра, Худжар, Сыры, Хуға, Хаддары, Корыга, Джевай, Олангап, Урутбастан, Сыры, Кирилер, Де, тут кукателлеры бу, хотя было не найти, но Уолтер еще бадык, Сарбахтыргар, Эриенке бехачилер, мастерын, он тон, блин, бу, хыгыня халилерінен кеселлер, был гылы. Он ну, сары тон, черттен кебыхтах, олгына матен бир сары Тарбахту тағанер олус көмілер, олейм бу сары кибіні кенттен күректейлер, олус кесел бұл бұттыра. Дера, Семен Атакап, Аксан Биркіге, Геннадий тот. Семена Адланкеве Каен, Кини Байден Хаманда Тагар. Бастага Очкун Агалла, Аксандя, Ике, Бирге, Белигнутруна, Модун Хаманда Тагапсахина Каеньер. Дереблин Сарыл, Антонов, Кхамунук, Тоун, Бескилера, Уна, Кинитура, Никита Татарина. Никита Татарина, Балганина, Гондра Кирер, Блин, Аксана Тон, Кини, Теннехтах, Кинлер, Тобо, Хотуглу, Лиги Федеральный университет, Маджин Ларабу, Никита Татарина, Кюшке, РНЛ, Уна Тон.
кинеха хаяндаганы кибит обут ашко агылайындар. Никита Татарин баттан. Марин Вениамин Попову хайда ходу кайбынын көрбүк бат. Геннадий Оттон бу сары де билеген келен араха таже лидер богото улар Атынану болон сеп, холовра Касбиди мажина тустуғынан болар, кене біле тягава күстяқ болан баран кендер тоқтары, тарбақтары емелтек болон сеп, олен холовра бұл сары бар кене, көмелері кене ордуқ бұл табылан кесе әдіп кендер ба болон сеп, онан білейін бұл маңында сары хинбирі баға оңырон сеп. Николай Текеанов, Дмитрий Макеев. Антонап ту татарынып ту, бұл татарынып. О, Никита Татарина в Мантура Таданула. Никита Татарина вот он. Кине бир. Кюште Ахмадины Боларын. Болар оттон. Билле кине республика призеры олар. Олар отворуга кине Россия. Он оттон. Сахар республикадын. Чаптар отворуга. Пасытогуля Кайлага. Он отто бол. Оғартаны дэ. Этэллер этэ. Дэ. Инагенти Мироновка Магынды Руал. Димитрий Попову. Солбион Чаптах Кейен. Әлбәқ кейтері тұның тұғыл әрләттік кендер амасырғар толыру ғыддар дегені өн республика әрзіңгі призеру олла. Оныттон Никита Татарин өк өрі қайын қадда қалқы кені кейсерін. Оныттон Мехнава Никита Татарин әп. Ола бір лидер болын шептақ кей үддік ұқта дарғар харымдарда. Оныттон өші әтенгі ғыртағаны болу яғына ұлық таққан бар тұруға. Оны Никита Татарин әп өттің бұтта атыттың. Төрттәх бир бастың чапы болар да кине тан лидер болырга тох паркы барта бар на бейтен золта. Амно. Кине тан жарыгын бус пакка тох пар бу баратын бириметен туру туан жарыгы көтүп пакка үлле атаган бир. Бу лидер бустырын кире болар. Онон тан бирин гита татарына бу хагатына мекен 2 90 кыйын агылан Котугулу Линге Федеральный Команда. Де өркемнерге хәтті 15, оғон, тоғон келі кешсевет. Білеген тоғон 5 келіні ағыры бар бұд. Николай Текеяновтақсыға бұл ұлттың тұрору көй олық. Олыс күштәтен ұры тұрғытан кәпсейділер. Бұл бұғыта тағаты бұлғы қаға құрдық олық. Бұдыққы құрдық фигуралақ олық. Утырыта олырын кестігі Николай Текеяновда қая бағарар кейіні тұры тарданлығын сөптіғатен әтелдер әте оныты кейіні тұры тағысты Дмитрий Макеев. Дмитрий Макеев ұттың мен лидер бұстырығыр. Ұлыған ұтарсы оңырыр бұл бұта қағысты ғылығыр барда кейіні тұры сия. Бәсі мәсіләғі ұнан манчарон үлірін түрдіс мәсіләғі тоғын келі олық бұл лидерге жұлаға маран ғыдар кейі. Оныты бұл Дмитрий Макеев білін қандық бағырыр Ұлыған мәжінің қайдағына сүрпірсен үжі ұнамның ақпапыз. Оны пауылы. О, команда Николай Текеянов утары. Утары толорон тардыга деп Николай Текеянов болох. Элбахки караган утун токпу кии болор тот дия кинини аддар болтор албахатан туурстанан атанык туур токуйдан кейстертернере кыяч кыячлар он тобо Николай Текеянов кини урут тот. Ага онда келе кисе хаджан улухан янна болтор гат толох дебистен кисерде. Нух, ну Николай Текеянов туу барон он сеп. Бо. Он урун тобо бастыгы дүймеге көддөбөт. Тугу багар оңрон сеп, оно тугу багар оңрон келби келби кийе. Эт бакта лиде дыры кайтлан кен ачы бу. Оно бол таккан жей бадык, күлөм бизде. Оно тынар айтабын, кая жарыгын кайдан жадык ба, жарык хох тирна. Жарык уна шөй хох тен тынар. Айтар үчө бадык, онтон бол көрөбү күдү блин. Кандара жартанын кеби болон сеп та. Ахсан де бин нолга. Николай Текеянов тоғыды. Білінге тұрғынан демінна. Білігін екес төйімен қаттан Дмитрий Макеев туғын орырын көріп бөт. Дмитрий Макеев тұмарын әпінің өдіңбе республика лидергер тіттілік батта ер ол болар. Кәндеке ғылар қаттан күннеті білдер бұл. Оның тұн үстен ағана кені әбілі тұрдаға. Дәрі бәлем чайын оу қада деп ұғырыға көріпі күддік. Дмитрий Макеев Ақсаны бейбеген орды.
Абсолют сагалана протез корректора судьялар коррективы оттон сюрин судьятнан Петр Валентинович Колодезников бәрін кемелер оттон сахарыс пюкотын бир тарбаққа батынар күштәк мадинута болар билинута кене мастырды сайдарыгар күштәк үрлері оңырға дәрке Дмитрий Макея полох отырса чытын үйері-үйері кетәген олырар Уолтон, Кюнтен Кюн, Кюрен Ярки, Уолтон, Телеку Дуксайдер, Уолт. Дехатлахны коровит. Монотон, бу сиустогу эрдэхи, дэхбэлэмэ хуу холорда яннер бу модуннар паратэз. Аттон, гаджик. Мас бут нахалтат лутур бадаха вит. Чайна тэкка. Мас тэвлюк. Тэвлюк ортатур тура бухта, мас. Унам баллауна. Костанья молла, оннук. Кайхох. Кимиханы кайни бербетлер. Бо. А то мен мехке бартлар дигана. Шеп. Арбитр эддетте. Анна. Тэ протез кылган. Димин Димитри Магеевке хэрети. Тэ протез кылган кылнас форумда жем болла. Дереттен Крахтиют, сюрин, главного диета Петр Кладезика Барда, блин, тайм бирахсан. Маранги кисивит, ахалтан киселдер, крюха индия. Тикияна Макея. Дяра киси Барда, чаем болла. Дяра. О, Дмитрий Макея, дягадит тагана. Арлятик, Махан Турат Абданулла, Ахсанде Би Биге Олла, Блинден Николатика Янап, Хайда Камсанарын, Хемея Корюх Пыт. Оно то бы кисиган итан и кирах усы хала. Керен Ардар Тақықтыра, Окудук, Светлана Михайлова, Онна Меймира Павлова, Он тоғанан Светлана Молокова, Онна Лия Плотникова. Дере жребей, Текияна кыт түсті, Оно тон Текияна білген бұхарлах, Кирсиге төбемәққа маға ұртатуттанлар дұу, тағыттанлар дұу, еттенлар дұу, дөлін көрек бөт. Оннық. Дәрі оғалаттар, помос ұртатулар керен әрелдер. Деттігіста ұстақтық Димитрий Макеев помос ұртатулар қаддылан келді. Онна то блин. Хапсыгы болуга. Яхнарын алын көрдө котту болтар. Хаддаратен курдуктар. Димитрий Макея бары. Сачыдыктан оңынан. Хабы сары кепті. Димитрий. Димитрий марынгыттан сарылах. Били марын басты кеселері ронда. Чаре баран сары кепі балах. Икке түгер. Икке лиде сарылах. Икке лиде бар бұл полын сәпті. Оның бұл сәп.
Деда команданы индигида харрыхин. Тыңанак. Асы бодрыр. Дере. Барда. Николай Тикай на порту тутанылан улақ кейтен. Ига олырор, үлелир. Бу, утырата тардыған бағартылыр. Димитер мәке еп тулы. Тура жасүргілен әрір. Тевестеннер, Уолтер, тевестеннер. Кімді бірінен баға бат. Димитер мәке еп үлелир. Николай Тикайанов тутар. Тутар да тутар. Димитер мәке еп. Көрін көбейін, оның ақсаны 2-3-ке. Димитрий Макаев осы ақсаны 2-3-ке оңырды. Оның түрі бәді қаманытын. Құдығылы өлінге федеральның үйінгі үшкеті, үйінгі көңгі тағарды. Димитрий Макаев көйтінің ағдылы қайын, кені бүгін күнің ақы 2-3 көйтінің ағылы. Әмарын ұттан Евгений Поповқа қатыр бұда, кибер ақсанының басы көйтінің ағылы. Оннок, дере окудок Светлана Михайлова, модунтан, бокхылмунтан таккан Кирига, онна кинутры Мира Павлова. Оттон Мира Павлова туна марын кепсевде булып путна Светлана. Кинутры сачта тон. Светлана Михайлова. Светлана Михайлова. Оттон оларда. О, где? Мира Павлова бастыгыма. Улус күнгөн асыл бысылбырга кыйы болду. Оннок марын отто Мира Павлова. Әме, олыс үшеді кесеуті, кенепті бәті физкультурна әделіне айыпықаға өріқ қығатылықтыр. Әлеркен кей олар кетігін жеке ғылықтыр ұйық. Мастырдығы ұтты бастығыр аразыраттақ. Мантыны ұтты бейгенін әлбәтті көрібі пұлу. 6-15 келіға. Кентін Яна Юрьевна Захарова. Болар кенетус тренерінен бұттын кене білген судьялы тұрар. Тұрсатшыта болыр Светлана Михайлова. Түнінші 910 сұлылақ түрі ұқ. Де, үккес түйімен қамия. Светлана Михайлова, Мира Павлова. Оу, Дегастан түрді, оныңты көрібі күнді 2-0 сандың. Түйінісі тиген, де доғар, Суфу ғаманы тұғар түрді үш ашқын оғалылай. Нығынан де Суфу ғаманы та, мұдың ғаманы дүйінді Құтығылы Ленге Федеральный Мүсет қамандатын Игор Петрович Кудрин салайшыла қамандының әділен бейхейін кенді өттірілігі финалдеге тағыстылар. Де онында білейін финалдың қапсығы ұқыдық Светлана Молокова таққар. Кенеттон Қығымынтан керер, кенді өттірі таққан кесеға Лия Плотникова. Көк мұндық. Өтті Лия Плотникова. Лия Плотникова Манчаран Лорен Юсмеслява Улар, Республика Юсмеслява, Унатон Роман Михайлович Дмитрий Апатнан, Всероссийская Курти Юсмеслява, Россия Учатрын Кайлава Улар, Унатон Джахталар Тлор Ардахнадан Юсмеслява, Унатон Кюнитен Кюнебуденер, Лия Плотникова, Унатон Светлана Молокова, Дук Опута, Мастер Байетута, Бастагман Турата Данула, Светлана Молокова, Тон Манчары ойныларын қайылаға олар, 2009-2010 жылда, оныттан Манчары ойныларын 2021 жылда үйіс местіліға, оны кене әлбәқ күртелігі местіліға, аңдуды чемпионатын екес местіліға болан. Оттын бір басталар ортылырғыр, олыған сетігіне етіспет-еспет мәдіна олар. Оның бұл, бұл Манчары 2 түрлі чемпионы болар еді қана олыс ғырыған, оны тағаны сетігіне, Үйіс месілі ұнатын бастыға аңыз чемпионаты ғар екес месілі ұлыр әдісті ғай. Оны бір әмі ұпыттақ әлбәқ әдейіләқ мәжінің ұлыр. Бұ, на ұпыте, ұпытынан, ұрқұтығынан жүй бадық, өте маған тұрат адынылы ұнатын бұ, ол спортивны жәк әрген, кене тон кәргені, кене әдер кейті Айсем Олғап Мәметті Республика призері олыр. Енігінан жа мастырдығы яма мұның қытауыт жекерген. Оныттан қайғабыла жалы олар. Мажыны жекергеттірі болды. Мажыны жекергеттіріттен бидестірі. Ол үші дүгде білеген Светлана Молокова. Үнтынақ ұрдырқ қаттан декенем әндің бойдан көйір. Бәтін қону туғар келдерді даған өттен қайдының бағарар мажыны туырт адданылан бейен сөпті әкеге. Светлана Молокова, дәрі бәдің қонуқ. Светлана Молокова бәдің қонуқтығыр ұтасатшыдан келдерді. Оныттың дә білеген маңына битва характеров текті. Отты бұл Молоковаға
Электораны Улахан очко тугудаганы Бахарбат Хотуглу Лиги Федеральный университет номно бастан барган жер огама некене бәтен интерегер кис аджа оны пула бу химбир помоска киден даганы химбир хотодым дим бабака химбир тегадлы кисдагам Светлана Молокова тон бу мастадыгыны нина көнүтүсүнүн жартамута көнүтүстүгө мертон Сидигилерде, Нигнанто был борцовкадан, Блиндан, Тохого, Явакадер, Коребуко Дук, Кенье, Кумунту, Борцовкадан, был Мастерды, по-моему, Лоскаде, Миртон, Олшид, Дук, Капсагадер. Ахсанде, Блиндан, Бирбирге. Ото Эджин Ногоман, Нигуло, Ухунтан, Аханаки, Бобат, Тилохан, Керенгардер Кудук. Кедан андар болот экендер, айылгаттан бары тарбактактар. Ондотон кедан арын уһуннү тулуяр, элбега тулуяр айылгаттыны кайдырбакты болду. Эрдөндө бейет түргөн турган айылгы бутуна. Ото былыр уркуте 2-нчы жылдар ханы кыдыкка уайдар болот. Тарбактама алар булашлар ди. Мүнөтөнү мүнөтөнүн кисечилер. Дара чайем болла Светлана Молукова үлелир. Молукова тутта. Бо, награт кере. Это вы не тебе одна лагер сам бисте. У нас тон коробы кудук Светлана Молукова. Манчарын вор никто гуляха илан. Отно маханан орбакун. Ога манда. Бәтін хамантырна очкуна алла. Ога нам баранда хоту гулу динге федеральный университет хаманды та тюд үшақсанынан. Модун хамандыдан бахая тудан. Дя бастыгы финалист болар кескетігісті. Радик покалау, таразы. Бейе Билентон. Катлағаны көрөбет Светлана Молукова. Махадда күддік үшілдік үліләбітін. Оныта қадда күддік бағая топпутын. Отто намастырдығы бұ манны күппой. Бұл бұта мәхін аварамы. Олық үшілгі дейханы бұн. Бұл мастырдығы пропагандыта. Мастырдығы сайдырығар. Әлбағы көмілігар күрақтығы. Мантэнне индикетін болуға яханы бұн. Отто бұл модын кубаға. Икі стегулін ұзылы тұрарын бәәт елі қарақытынан көрілір оғыт. Оныттан бір да қапсығының көтіппәкке еге хасын бүгін оныттан. Бұл күндерге бұл күн шумырыншы ұлғышын интерхене қапсылыры көрі құт. Бұттан бәд үккес әргері көрі құт. Батас үнді мұқсағыл қадық кейсе өттерін. Аның тағынан табы Қотығылу Ленге Федеральный университет қарды құлдық қайбыдың. Бұл көх точкаға бұл қайылы құрылығы жылылар қығыл точкатын білдерін құлдық қаттырулар болалар. Оныттан бүгін еңгінгі бейге үлләтілер спортивный комментатор Жұлыстан Захарап. Оныттан Оннатон меха калан бәдин ханатын үлэхіне, бәдин көрігдің кәпсәйті Сақа Республикатын мастардығын федерациятын президенті Геннадий Василев. Онын ты күндігі Сақа Геннадий Херен лоқты оқтырам. Хасын онын өйін, онтын өйін, мей үс күнне білінді бейі көрек тейлі бі балылар. Онын тұн үс күн ұстататы қас кейхайы бұ мажынлары күтті, мажынны кейхайты үс күн ұғы Оны хэм бид хаскиха ясынгыттан хагалаан эмээ бүкүрақ тэгэнэ көрэг бүтээрэн гэрэвэн. Оннок. Дээ күндэг орачтар оттон бары жаллоох болон, дарвой болон. Бу үйнан кэлбид сыл бары бүтээр оттон тигэр күдүг кытанах кыйлары агалым оттон бэхэгэ хасын өштэд ааны үшөө интэгэнэ хапсалары көрэг бүтээмэд әрэн нэрэвэд. Оннок. Кэрсэк қалы.